director técnico, José Rivas. Queremos advertirle, por favor, señores jueces, que en esta competencia que tenemos, en efecto, están los dos ejemplares, la fogata y Divina de la Loma. Cerrada la competencia. Tenemos en movimiento al ejemplar La Fogata. La Fogata tiene registro certificado a su equino 111-011, 51 meses de edad, color alazán, hija de Fogonazo en Independencia. Criador don Rafael Sánchez, su propietario, criadero Malibú. Pasta en el criadero Malibú en la ciudad de Barranquilla, departamento del Atlántico. La Fogata monta don Luis Montoya. Al manejo por el agregado, en este caso la yegua alazana, póngale movimiento Luis, por favor. Esta es una yegua rítmica de unos buenos diagonales, una yegua de buena cadencia, de buena colocación de cabeza. Despeguen a galopar, por favor. Observen cómo hace el cambio de la mano inmediato. La yegua responde y se acomparsa en el galope. Es una yegua rítmica, de buena armonía, de buen conjunto y de buena velocidad media que nosotros la calculamos para poderla calificar. Esta es una yegua, sin ninguna duda para nosotros, la cinta azul del primer puesto.